Issue yoyamba imene moto bagaya imene tingapindule kwambiri ku interview imene ijayo tanakaya kuti let's be balanced. Guys, welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Like, subscribe, share and comment in the comment section. Guys, muntu ujana kama kana kuzande school. And it's 100% a fact. Ndizoona zimene amakamba zokuzande school. Guys, obviously kwanza ukupanga spend kwambiri nthawi ku school kuononga ndalama zambiri ku school komano at the end of the day upeza zoti nothing is happening in your life. And anankho point imodzi yona kuti mwana atakha kuti yali ndi mwana chimnanga pange njona kuti after form 4 wadziwa masamu wadziwa English kenako adzamphunzitsa luso lina lake business zinonga zimene zikufunikira kwambiri panopa even anathu chimene chikufunika kwambiri ndi luso la manja zomangokhala kumangokhalira basi maofesi chanchan izizi somehow isakhale mindset yathu kwambiri ngati ufuna kutukuka komano let's go into business chifambo kuti billionaire oku USA oku America he sells something amagulisha jina lake Elon Musk he's selling something. Billionaire oku Nigeria Dangote he's selling something. Billionaire oku Malawi Simbi uja he sells something amagulisha jina lake. It means you can't be a millionaire ngati wewe ungokhala phe maofesi magwira ntchito unless kumene kumupanga madilo akuba kumano ngati ufuna if you want to make it business sell something right phunzira ntchito zingapo zamanja zachani mina amaninamucha this is the way to go. Masa ndinene kwa achinyamata kunena kuti apart from school ndimakonda kuyankhula kwambiri za school chanja chifukwa choti ine I know kuti I'm good ku school koma ndikuziwa zoti kuli anthu ena ake za school sizimakhuza kwambiri business ndiyofunikiraso kwambiri panopa ndikupanga business ndikumapanga represent ma Malawian clients kuma company ku China kunoko and kuthandiza anthu kugula zinthu ina kama ndifunsa kuti kugulire kulyani ma smart watches ekane kugulira kutumizira business ndiyafunikira musamango pangisa school the best way to excel panopa ndi in fact ine mwana wanga inenda ndala ine inamenya chemistry do hepe pa bachelor's level inenda fika PhD mwana wene akangoziwa English ndi maths form 2 basi no more school chifukwa choti school kwa anthu ena imachedwesa ine ndikanati ndiyambe kupanga ndikanati ndiyambe kupanga ndalama bezi panopa ndi dolo nde look into business wise kuti siyayense amene angaphunzire after all amene kuyina kuphunzira kuyina kukhala mdolo woti azizaphunzisa anzawo chani not everyone nde kumalawi kupanopa safika patipo aliyense ndi degree aliyense ndi diploma ya rural and community koma kufunira anthu aziziwa kukhoza mafridge maplumber chani ndi amene angazose economy. So that's my message to my youth kunena kuti look to the alternatives. Business is one of the ways to. Anyway, that has been me. Don't waste too much money. Don't waste time. Ngati example yabwino ndi yeyo moto ni magayo mji wa ukula ni bajabo ngokhala ku China ko basi komabe still muno wake uja wazindikira koma student that's how pana business yanchana business zina come on, don't waste time yanchana. You see, that's a good heart. Wani yeyo wazona after wazona saku kakamizana guys mutele koma au nena chilungamo chazimene zinzilili background. Guys, can we clap hands for him, guys, for this one? Only for this one.
degree yokhava kuchita kuti segula member basi kama tacha hayi member ataleka china PhD chanu koma no still akutilangiza bonzo apa guys msataye nthawi, don't waste your time. Mutakuona kuti achina JB okay anangophunzira koko papapo kumaleko and panopa he has got his own company kutiko ku USA, which means JB akupanga zaudolo akupanga zaudolo kuchani kwina kwake uko construction company mapanga drama. You see, that's what he meant. Senza kuti one iyeyo ali ku China angopanga za maphunziro za chinja pano JB ali ku America akupanga ndalama and construction company. Ndiye amathandiza kuona kuti tonse tizikhandi look sharp tiziganiza example yake ndi JB yo. Senza kuti I think you got my point. Let's not waste time kwambiri kuma school kutentani koma no, let's DSS kuona kuti ikanda nathi taphusisa intshilo enaka yamanje yabwino itsha yonezoti azisebenzana ndami kusogolo kono zoma thamanga malimbana maoffice ngofuna ntchitozi zotopesa zawugabe ndataja fundo iyi nganisangaso kwambiri ndiyabwino kwambiri.